Oma harorone pungwata di gukon doho jojo muna di ulota sadarion na batuduhon si sada ulau dohita sia sada anak si sada buru di haroroni pungwata di bagasa tikyon dohot makalacon huhut manangyakon alani adorak sorohami majalah kamuna perjulu mau pasatami tu wilayah nongsa punggur lau pasahaton hata horas ma dihita saluhuna horas bola ada matu tapasahat tomat tapertengan basa di bagasan sadarion bohita di bagasan las niroha tarlumo bima di nama buan iana kota dohot buruta laho macalo pasu-pasu perbagason sian joroni dewata jadi di hamuna pesut bolon diawang nami dok di kakak mama Riko di son haminai son perwakilan sian punguan tobi sektor nongsa kabil pasahato tu hamuna selamat ma di ulota di bagasan sadarion diabang dok di kakak Jupang maklas di rohamuna di bagasan sedario minum satau bolon radi pikir hamuna ulau raksakap do rencana untuk pernikahan anak kita Riko ya merpebuye mai sude manupak maas ni rohan itu hatta ditabai mapasu-pasu merhite gajang niu murut di hamuna asa song hatan di situ rohon nami tu hamuna asa ador hatiti mena tuhu ni lombo ador haruka tuh ni horbo pengkeng mamu sormatua satu pairigiri pahopu ima tuh langsung ni matuho anak nami Riko selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru ya satu hal yang bisa udah katakan tidak ada yang tamat dalam berkeluarga ya alai mulu marhapo satu ribataroho mengelugahon keluargamu mengalugahon non parumahan namion mengalualho tutuhan dewata kami yakin dan percaya kalian akan hidup bahagia dan juga buat untuk parumahan kami kita Borusitorus yang tidak bukan asing lagi buat kami selamat datang di Poparan ni Siraja Lebetowi jadi songon adong sautik song tupak sian punguata otik sosial bi saya lasma rohamuna majaloi jalan numba hupasat kami tikina rohami madapotok kamuna budima hupasat taima tuwi pusat iya menguduti nau pinasaha ne ketuata sektor nongsa diamu bapak udah nala inang suak songonia kadongat tubuh nami naro sian parserahane oma haroroni pungwata Siraja Lubatubing sekota Batam di ulau lasniroha natabatupa di bagasatikion nunga Jupang akka natabaimaima di nau marhasohotan enak kota di bagasatikion anggia ma marhite ulota di bagasadarion lamar tabama akapasu-pasu di keluarga nang dihita saluhuna pinoparne Siraja Lubatubing luar biasa perjuangan muna hubehuti utami dalam mempersiapkan acara ini alai saluhunai asini rohani itu hatta dohot hitan nama siuruban diak katukar pikiran gabebui dengan madalan ulota di bagasasararion di nong rapi hita mabuan anak kota tu bagas joron itu hatai majalo pasu-pasu nasian tu hatta laos saluhu nama hita talumubi keluarga dapotan pasu-pasu tuaka partikian nanengro suak songoni ma di anak koname Riko inilah kehadiran keluarga besar Siraja Lubatubing ikut berbahagia atas pernikahan suci ini. Semoga
berkat Tuhan turun kepada kedua mempelai dan menjadi keluarga yang berbahagia sekaligus keluarga yang takut akan Tuhan. Tangiang nami Tuhamu, ingot tamu mahatan itu hatta asa sai pajulu hamuma tuhata di pada dan ni rumah tangga muna asa ibana na manguluhon dukoni di bagasan dame do las ni rohamu, apapun tantangan hidup pasti bisa terlewatkan. Asima rohani tuhata marhitia katangiang ni namar holong ni roha nang aka hula-hula sai dapok maka na pinasita muna song-songon ima tutulang nami raja isi turus iya naking setabi katulang na oleh selihat di tabar tulang na ini mana ala memang songon ido hame selamat ma di helamuna nok sahat tuamu siapa bergatubing song-songon ima nang inang ate mudah-mudahan makin sehat ke depan Tuhan tama na mamasu-masu hita saluna huhut na batuluson ulauta di bagasa saderion di hasuhuton di haroro nami siap punguan si Raja Lebat Tubing adong hubung kami tupak dalam nami manupahi di ulota di bagasa saderion molo tuk susadia pina-pinasahan di punguata las marohamu asadohono nami ma songon hata ni situ tua asa titi mana tinopa golang pangarahuna otik susadia na pinasahan di punguata tuhatta ma namanggohi pasu-pasuna